Hola amigos, en esta ocasión vamos a hacer la reparación de una lavadora marca Samsung, que se conocen como doble tina. ¿Por qué de doble tina? Porque pues en una parte es donde se lava la ropa y en la otra pues es donde se centrifuga, amigos. Como ven, aquí tiene la canasta. El problema que estamos teniendo en esta lavadora, amigos, es que a la hora de centrifugar se escucha como un rechinido, un ruido. Se escucha un ruido, amigos, que viene de esta parte de aquí, donde está el área de centrifugado, por donde está el motor, amigos. Se escucha un rechinido. Ahorita vamos a conectarla, la vamos a echar a andar para a ver si se escucha o si llegan a escuchar el ruido que hace. Si escuchan, ahí está haciendo el ruido. Ven, está provocando ese ruido, amigos. Este ruido en ocasiones es por el sello, amigos. Como se reseca, entonces adentro gira la flecha y pues genera ese ruido. Otra pues pudieran ser los bujes del motor. Para ello ahorita lo que vamos a hacer es vamos a retirar lo que es este segurito de aquí, amigos, de donde se centrifuga el agua. Vamos a desatornillar todos estos tornillos para retirar el tablero. Vamos a retirar este tablero y también trae unos tornillos en la parte de adentro que vamos a retirar en estas partes de aquí. Miren, aquí viene uno, y al quitar este tablero en las orillas trae otros tornillos. Los vamos a quitar para que podamos retirar lo que es toda esta base completa, toda esta a lo largo, toda esta etapa, y podamos retirar la canasta. Pero sin antes vamos a retirar los tornillos que agarran ahí a nuestro acople del motor para poder retirar la canasta. Como ven, aquí ya podemos levantar la parte de arriba, amigos, miren, y pues ya igual desatornillamos la parte de abajo donde va la flecha de la canasta con el motor, y pues ya podemos retirar aquí nuestra canasta. Miren, así la podemos retirar, amigos, y pues ahí tenemos lo que es nuestro sello, amigos. Ahorita voy a echar a andar así la lavadora para escuchar cómo gira el motor y a ver si no hace ruido, y también pues vamos a lubricar lo que es ese sello. Como ven, ahí está girando el motor, amigos, y ya no se escucha ese rechinido que estaba haciendo. Entonces ahí pues hay que lubricar lo que es la flecha, hay que lubricar el sello, y nuevamente pues vamos a volver a colocar todo, apretar los tornillos, a colocar el tornillo de donde agarra la flecha con el acople del motor, y vamos a echar a andar nuevamente, amigos. Ahí está prendido, amigos, pero está girando pues sin la canasta. Recuerden que ya sacamos ahorita la canasta, la retiramos y no está haciendo ese rechinido. Como ven, ya colocamos aquí grasa en la flecha, y también ya colocamos pues adentro del buje del sello, amigos. Ahorita vamos a volver a colocarla. Vamos a apretar el tornillo. Se dan cuenta aquí en este orificio es donde atraviesa el tornillo, y por el otro lado pues se le coloca la tuerca. Bueno, amigos, como ven, ahí ya está nuevamente ya echamos a andar la lavadora. Aquí ya movimos lo que fue el reloj de centrifugado. Como vieron, pues ya colocamos grasa en la flecha de la canasta, y pues ahorita ya está girando lo del centrifugado. Miren, como ven, pues ya nos está escuchando ese rechinido, amigos. Ya apretamos ahí el tornillo y pues ya está girando bien, amigos.
Y pues así es como finalizaríamos el trabajo de esta lavadora marca Samsung. Únicamente ahorita hay que colocar lo que es la tapita de acá, es una de plástico, trae unas cequitas que agarra aquí, apretamos dos tornillos y así es como quedaría la reparación de esta lavadora marca Samsung.